Is mise dahi spróil, óraní agus ceoltar tradiisiúnta a tá gald an cheol mar líomhethe le corú le leithid bhliain. Anis tá mar achtra trasna an Atlantaí go Cheanada, thóir na sean óran a bhíú a geol sna campi lomaníochta streice na gúise buine America Hui. Na lomanathe éireannathe a chuig gCoillte Cheanada, dhéifid siad faoisiú sa cheol an obair agus ó uachta dhéimhrí. Thógú na hÓireann a grí agus an nochtach gan áras, agus spirid na camrádaíochta fitte fuaite sna hÓireann a glúin go glúin. Seo fianaise an cheol, seo cuacht a cheol, seo ceol na gCoillte.